Hamnai to kar. Belai kaino kha khamani koktoma sini maya ganang pohor debroma ni family accident ngai sak hamnogo serious klaijak tei sini maya ganang pohor debroma ni bini yong bacha tabuk haino hai serious ungjak tei bokhrogo thui jomogjak tak bono operation khaina nangnai aboni bagai sini maya ganang pohor lukurong ni thani chubacho sanka tei ochrai ni bini amabo ekdom serious klaijak kisapono sisalia aboni bagai sini maya ganang pohor bo belakhaino maya ganang tini sini gri rongno chubau haipano phaidi chung bini jefru problem klayo afro bo chubalayane chubana bagai screeno bini sini maya ganang pohor ni gp number jak nongo phaidi chung joto palbak sake bono chubalayane Lekna silse katna. O khaksa. Yang bin mabo khatijak. Yang rasajo. Dabos harjar yang naik na. Lagu nak kau sih tak perlu sono. Nuru kisah sorry jawab dia. Tejah mansa. Tani yang besar ni bagai kisah coba jawab dia.